Bonjour et bienvenue dans ma chaîne et votre chaîne, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui je vous propose poisson de rade au four avec une superbe marinade. Restez avec moi pour voir les ingrédients et la préparation. السلام أصدقائي، نتمنى تكونوا في أجمل الأحوال. هذا النهار نقدم لكم السمك الدوراد في الفرن مع صلصة لذيذة جدا. خليكم معايا باش تشوفوا المقادير وطريقة التحضير. Pour les ingrédients, j'aurai besoin d'un poisson, j'ai le dorade, j'ai 1 kg, 1 kg ils sont. J'aurai besoin aussi un petit peu de poivron que j'ai coupé en petits morceaux, pareil pour le rouge. Et j'aurai besoin un petit peu de tomates cerises, une gousse d'ail, un petit peu de persil, le jus de citron, j'ai la moitié du jus de citron. Et j'aurai besoin des épices, un petit peu de poivre, curcuma, gingembre, j'ai du cumin, بابريكا وسل. المقادير راح احتاج سمكه الدوراد اللي عندي هنايا كيلو و100 غرام، وعندي فلفله خضراء قطعتها مربعات صغيره، نفس الشيء بالنسبه للفلفله الحمراء، وعندي طماطم صغيره نقدر نعوضوها بطماطم وحده او جوج طماطم كما حبيتو، وعندي فص ديال الثوم، عندي شويه معدنوس ونصف عصير ليمونه. وبالنسبه للتوابل او البهارات راح احتاج شويه فلفل او بزار، فلفل حار او بزار، شويه ديال البابريكا، هذا الخرقوم او الكركم، زنجبيل او سكينجبير، شويه كمون وبابريكا هي، فلفل احمر حلو وشويه ملح. Première chose, je vais prendre un plat, راح اخذ انيه او صحن. Je vais mettre le poivron rouge، غادي ندير الفلفل الاحمر، والاخضر poivron vert aussi، persil معدنوس، l'ail, thon, et je vais ajouter les petites tomates que j'ai coupées en petits morceaux. وراح اضيف الطماطم اللي قطعتها قطع صغيره. كما قلت نقدروا نعوضوهم بطماطم وحده او اثنين. après j'ajoute le jus de citron وراح اضيف عصير الليمون. et je vais ajouter un peu d'huile d'olive وراح اضيف شويه زيت زيتون. Je vais ajouter les épices, je vais mettre le sel comme j'ai dit, ça dépend le goût. وراح اضيف الملح كما قلت على حسب الذوق. paprika une petite cuillère، التحميره او الفلفل الاحمر الحلو ملعقه صغيره. نفس الشيء بالنسبه للكمون، ملعقه صغيره، cumin une petite cuillère، gingembre pareil، سكينجبير او الزنجبيل، poivre juste un petit peu، la moitié de petite cuillère، الفلفله كحله او البزار نصف ملعقه صغيره، والخرقوم او الكركم ملعقه صغيره ايضا، كركمه. je mélange tout، نخلط الكل.
Donc je vais remplir le poisson avec cette marinade. بعد ما عمرت الشرموله في داخل السمكه غادي نخليها ترتاح ساعه. جو في laisser reposer 1 heure au frigo. Donc pour la deuxième étape, j'aurai besoin de 3 tomates au plus. Vous utilisez la quantité ce que vous voulez. J'ai la moitié du jus de citron et j'ai ici le reste du poivron qui m'a resté quand j'ai coupé l'autre poivron, le rouge et le vert, et un petit peu de persil et une gousse d'ail. Par rapport aux épices, je vais vous montrer. بالنسبه للمرحله الثانيه راح احتاج طماطم. عندي 3، تقدروا تزيدوا في العدد الا بغيتوا. عندي نصف حامضه او عصير الليمون. عندي الباقي ديال الفلفل اللي قطعته، الفلفل الاحمر والاخضر، وشويه معدنوس وفص ديال الثوم. بالنسبه للتوابل غادي نوريكم من نكون نحضر. Première chose, je vais prendre le mixeur, je vais mettre le poivron. اول شيء راح اخذ الخلاط وندير فيه الفلفل، نقطع هكا. نضيف المعدنوس والبرسيل اللاي. جو مي لي طوماط، نضيف الطماطم وعصير الليمون، le jus de citron, à peu près 2 cuillères à soupe d'huile d'olive، حوالي ملعقتين كبار ديال زيت الزيتون. ajouter les épices, le sel, toujours ça dépend le goût. الملح دائما على حسب الذوق والرغبة. ajouter le paprika، غادي نضيف التحميرة او الفلفل الاحمر الحلو. سكينجبير او زنجبيل، un petit peu de gingembre، شويه ديال الابزار او الفلفله كحله، poivre juste un petit peu، regardez la petite cuillère، et الخرقم او الكركم، curcuma، un peu d'eau pour tout mixer، juste un petit peu. نضيف واحد شويه ديال الماء باش نقدر نخلط ونقدر يتطحن. Je vais prendre une poêle، خديت مقله، je vais mettre l'huile d'olive et cette marinade il adore l'huile d'olive. درت واحد شويه ديال زيت الزيتون. بالنسبه لهاد الصلصه كتحب بزاف زيت الزيتون، وغادي ندير فيها et je vais mettre ma sauce. Donc j'ai pris le poisson، خديت السمكه ديالي او الحوته ديالي et je vais mettre cette marinade ici. غادي ندير هاد الشرموله او هاد الصلصه على الحوته.
c'est les mêmes ingrédients qui sont à l'intérieur. Je les mixé ici. هي نفس المقادير اللي راها لداخل في الحوته، انها هنا طحنتها. مي لو بواسون دون لو بلا كي اونتر او فور، درت السمكه في الانيه او اللي غادي تدخل للفران، نقلبها الجهه الاخرى. Je vais faire pareil. Et le reste de marinade, la première, je vais le mettre ici. Charmoula ou les châtelias. نديرها هنا. Et voilà, j'ai déjà chauffé mon four à 180 degrés. Je mets mon plat 30 à 35 minutes. سخنت او حميت الفرن على 180 درجه. نحط الصينيه ديالي من 30 حتى ل 35 دقيقه ومن بعد نرجعو. Donc pour la troisième étape et la dernière, j'aurai besoin une courge et l'aubergine et une pomme de terre. بالنسبه للمرحله الثالثه راح احتاج الكوسه او القرع الاخضر مع الباذنجانه وبطاطس. غادي نقليهم من بعد. J'ajoute juste un petit peu de sel. غنضيف واحد شويه ديال الملحه. Dans une poêle au maqla, je vais mettre un petit peu d'huile, donc pour mettre les pommes de terre. Voilà mon poisson après 35 minutes de cuisson. Allez, السمكه ديالي مزال 35 دقيقه ديال الطهي. Donc j'ai les pommes de terre, courgettes et l'aubergine. Je vais les mettre pour accompagner mon poisson. On peut ajouter le riz aussi. غادي ندير الدنجال باش نرافق هاد الحوته. نقدروا كما قلت نزيدوا حتى الرز. un peu de persil, ندير واحد شويه ديال المعدنوس هنا تزيين فقط. Et voilà mes amis, ma recette pour aujourd'hui. Si vous avez bien aimé, n'hésitez pas à vous abonner à la chaîne et cliquez sur la cloche pour recevoir toutes les notifications. Et à bientôt avec une nouvelle vidéo. هذه هي وصفتي لليوم أصدقائي. إذا عجبتكم الوصفة كالعادة ما تنساوش تحطوا لايك، تشتركوا قناتي وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم كل جديد. وإلى اللقاء في فيديو آخر إن شاء الله.